Cha salo hasteni montri okra Doctor Manik Sahani yakromwi phiyogwi rijakkha Biloniani Bharat Chandra Nagar blockni tangno kwtalno khobwi kaitham tangno kwtalni doglam. Manjakha amchaini MLA Arun Chandra Bhowmik, South Tripura hangkorni DM Sajib Wahid tei hangkorni SP Doctor Kulwant Singh akosong. Bidhan Sabha chongbarini swkang haphangni dal bidal tangno kwtal phiyogwi rinani bagwi chasalo South Tripura hangkoro thangkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Chasalo hasteni montri okra Doctor Manik Sahani yakromwi phiyogwi rijakkha Biloniani Bharat Chandra Nagar blockni tangno kwtalno khobwi kaitham tangno kwtalni doglam. A salo puilano Biloniani Monurmukh amchaio kwtal khe swnamjak Bharat Chandra Nagar blockni tangno kwtalno phiyogwi rikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Pandao manjakha amchaini MLA Arun Chandra Bhowmik, South Tripura hangkorni DM Sajib Wahid tei hangkorni SP Doctor Kulwant Singh akosong. অভিনন্দন ও শুভেচ্ছা জানাই। এখানে বলা হয়েছে ইন্টারেকশনের জন্য আমাকে এখানে দাঁড়াতে হবে। আসুন, আমি যাবো। আমি দু তিনটে কথা বলবো। এখানে বিলোনিয়াতে দিকে আমার মনে আছে 1970-তে এখানে ইন্টার যে school sports event হয়েছিল, সেখানে আমি এসেছিলাম। তো আমি সেখানে ব্যাডমিন্টনে পার্টিসিপেশন করেছিলাম 1925 সনে এবং এখানে চ্যাম্পিয়ন হয়েছি। তো বিলোনিয়াতে এখানে রেজাল্ট আমি দেখলাম, এই অত্র এলাকায়, বিশেষ করে সাউথ ডিস্ট্রিক্টে বিলোনিয়া পড়াশোনা, শিক্ষা দীক্ষা, সাংস্কৃতিক দিক দিয়ে সবসময় উন্নত। যদিও আমরা আগরতলা শহরবাসী, কিন্তু আমরা তাকিয়ে থাকতাম যে বিলোনিয়া এত সুন্দর এবং ভালো রেজাল্ট কেন করে। এবং যার কারণে আজকে আগরতলা শহরে যারা বিভিন্ন পেশায় যারা শ্রেষ্ঠত্ব লাভ করেছে এবং তারা এখন আগরতলায় কিন্তু নিজেদের বাড়িঘরও করেছে এবং প্রসিদ্ধ ব্যক্তি হিসেবে তারা গণ্য। Aboni yagulo Uttor Sorosima amchaio thangwi sogwikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. A salo Uttor Sorosima Gram Panchayat ni Vivekananda Colony amchaio montri okrani yaktwi phiyogwi rijakkha Panchayat Raj Training Center swnamjak. Aboni yagulo a salo hasteni montri okra Doctor Manik Sahani yakromwi phiyogwi rijakkha Arya Colony Class 12 school ni kwtal classroom tei auditorium hall no kwtalni doglam. Panda paimani yagulo helicopter bai khe Rajakhor Agulio kiphilkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Bureau Report, Chini Khorang.